Oh Andrey, ne yapıyorsun oğlum? Ders çalışıyorum. Ne yapıyorsun? Bana başka bir tane versene. Yok şaka yapıyorum. Önemli olan bunu ikna etmen. Bak Andrey, ben baktı. Bütün gece baktı abi. O denize gidelim bugün. Bomba. Ama ders çalışmamız lazım. Tabii ki de biz de tam yolda bakacağız bu ders, anladın mı? Böyle bir güneş var ya, yakalayacağız da denizden abi. Yemin ediyorum. Yemin et. Yemin ediyorum ha. Ve abi o şey var ya, o birkaç tane sevgilisi konuştuk diye gün ya. O kızlar var ya, o şey. Bak işte ya. Onunla gidiyorlar, haberin olsun. Tamam boş ver. Haberin olsun. Ve bana söyledi, kız bana söyledi, Andrei çok yakışıklı falan filan. Yani haberin olsun, senin yola çık olsun. Şu anda dersi bıraktım ben. Bittim. Aferin ha. Oğlum yarın sınav var ama. Ama kız var diyor.